Woo! Qaniatsi! Give me five. Aasiit nuann. Hej meeqqat tamassi. Eqqaamavisiuk kingullermik sulerinerlunga? Kingullermik maanna eqqakkanik katersuivunga sissami uumasut eqqarsaatigalugit pinngortitarlugu. Taava oqarpunga ilissi aamma assimik nassiussinnaasusi soorlu eqqakkanik katersillusi. Taava tujuuluarannakkumaarlusi. Tujuuluaqqanik nassiusseqqammerpunga ippassaq. Tassa Lunamut, Mukumut, Tuutamullu Nanortalimminngaanneersut. Pikkoringaaramik katersisimagamik taava assilillugulu. Taava tujuuluaqqanik nassippakka. Immaqa tigungaalissavaat. Pikkoreqaasi. Assit taava takulaartigit. Ila inequnaq katersillutit. Imaallaat tujuuluarnissap allaqqasoq Junior Wawa. Massakkut tassa Nuummi illoqarfiit qeqqaniippunga. Qamunga isilerpunga, suliffeqarfiit malakkaasagatta. Immaqa nuannerunartissavarsi. Filmertarpisi? Isiginnaarlusi fjernsynikkut. Imaluunniit Nuummiikkussi immaqa misilinnikuuarsi aamma qamungarlusi. Takuuk. Tassa massakkut Katuamiippunga. Qanittut biografertitsisarnersoq alakkassagakku. Ilissi pa? Hallo. Ilissi pa aamma meeqqaneertitsisarnikuuvoq. Haa, ilissi pa qanoq? Sulivi? Taava illit takunngajaartikkusuppit? Ja. Qilanaarnaq, ilissi aajuna maani Katuami sulisarpoq. Meeqqaaloorpigit? Ja. Ja. Meeqqaal. Qaaniaritsi. Qamungalaassaagut. Qamani ila isiginnaartarput. Ja. Aamma makku isiginnaagassat. Aa, uanga takirussut aamma una. Asterix Adventures. Aamma nuannerunangaarmat Pikachu. Ai. Ai. Takoreerpit makkua? Uanga suli takunngilara. Ilaa filmerpit? Ja. Aa, ila nuann. Massakkut filmertarfimmi iserpugut. Inoqaat. Ai. Ka. Hallo. Ai. Tassa maani filmeriarlutik isaasarput. Kisianni filmilinngikkaaramik ila manna una sunaana. Tassa taanna scenemi taasarpaat. Tassani aamma isiginnaartitsisoqarlunilu nipilersortoqartarpoq. Oj. Taava immaqa fjernsyniisarussi aamma ukartikkiarlugu filmertarlutik. Ila. Aamma tassa issiavipparparujussuaqarpoq, aamma pikanneq qulaani nalunngilara ila. Maani. Soorlu issiavik tigusimagukku Rakassas nummer 26, taava tassa uunga ingissuutit. Nå, uani allaqqasoq nummer 6-imi issiavik 26. Aana. Taava uani issiasuusunga filmerlunga. Taamanna. Ai. Filmi sumi aallartittarassigit. Aana. Oh, ai. Nå. Nipikillillu aajukua. Filmertitsisup taanna aquttarpaa. Ja. Soorlu qulliit sakkukillisinnaavaat tassuuna uku qulliit. Taava nipilersuutaa aamma nipikillilluguluunniit nippassinnaavaa. filmi ikkattarfia alakkarusunnarpoq. Alakkassavarput. Ii. Kisianni qamuunaassuugut. Uanga uummatuersaateqanngilanga. Aa, qaa. Qaa. Aha, Elisabeth isumassarsiuvunga. Taqqamungaanngitsinni ila una saneqquttussaagatsigu. Filmerialeraangami pingaarnerpaasartoq. Filmerialeraangami imaassinnaavoq pingaarnerpaasartoq. Popcorn. Ii, alakkalaartigu. Ha? Sulisut ammartarpaat. Ii, sulisut ammartarpaat. Uaniittarput sulisut. Ja. Ilai popcorniliortut. Ilai pisiniartitsisut. Tassaniittarput. Takulaarpara popcorniliorfik. Nå, uani sanasarpaa popcorni. Illit sanallutit misilereerpit? Ii. Qanoq ippa? Nalunalaarpoq aallaqqaammut kisianni ingerlaannaq ilikkarpara. Uani popcorn, taava popcorn imatut naammassigami immaqa ungilillugit. Ii, kissalaarluta taava. Ii. Massakkut ila piareersaareersimapput sooruna. Tassa ippassaq filmertoqarnikuugami taava ullumikkumut piareersaasaramik. Aqaguanimut piareersaasaramik. Soorlu marluk qeqqa massakkut filmertoqartussaavoq. Ja. Tassa piareeqqareerput. Pisisoqariaannaallugu. Smart. Ja, taava alakkalerparput aamma massakkut filmini ikkussisarfik. Qamaniittoq. Maamatoriarlugu soorlu. Ammasorujunuku pisiniaqattaarnaleqaa. Ineqalaartuaannarpoq. Ja. Aa, qamikkiarlugu. Jee. Yes, taava pikungassaagut. Aana. Elisabeth, kingullermi Junior Worlditigama nunami saliigama. Wow. Suumi. Uku. Imaattumik sissami kanani noorli, qanormaanna. Nuuttoqami sissami. Ima, avannarliit sissaani. Wow. Aa, sumut? Pikunga, una qulli ikunga. Taangaarmat tupakkaluarpoq. Taava ila saliigama pissutigalugu uumasut taavalu qanormaa pinngortitaq ikiorniarlugit. Ilaanni takuakka ila internetikkut. Uumasunnguit. Soorlu plastikkitaqartut. Takuakka. Naakkiiakka taava ikiorniarlugit. Oi, takusiuk. Tassa tamaani. Aa, takulaarsiuk. Maani isikkivia. Biograferput maanga isigineqarsinnaasarput. Tassa aajuku maskiinersuit. Biografitsitsisut. Aajuna. Takusiuk. Filmit ugguuna aallakaatittarput una maskiinerujussuaq. Aa, filmiliortut. Oi. Ila taava filmi immaqa ileriarlugu aallartinneqartarpoq. Aa, una isikkivia takulaarpara. Immaqa filmertitsisut eqqoriarsinnaavara. Uani issiarujoortarsimassaaq. Filmi ajunngitsumik ingerlanersoq nakkutigerujoorlugu. Immaqa nipitoorujussuarmik illarsinnaalluni. Tusaaneqarnani soorlu taama. Immaqa imaqarujoorluni. Uanga taamaattassagaluarpoq. Aa. Maanimit sulilluni nuanneq. Illit filmertitseruit uani? Naamik, misilinikuunngilara. Taamaallaat tassa takananiittarpunga. Aa, kisianni ila nuanneq. Uanga takorloorsinnaavara uani issiarujoorlunga illaqattaarsuarlunga filmeqataallunga. Immaqa filmi takorusassuagaara nutaaq aallakaateqqaarneqarnerani isiginnaarlunga. Kisianni maanngaanniit filmi takunikuuara. Takullatsiarnikuuara. Nuannersorujussuaq, mannataartuinnaasariaqarpoq filmertoqartillugu. Pissutigalugu tassa takananngaanniit takuneqannginniassagatta. Nå, ja, taava qulliit tamaasa qaminngasarput isuisoqarsinnaanani. Ja, una ikumasinnaavoq kisianni ukuunngitsoq. Nå, taava taarinnarmi kisianni isiginnaarluni. Aappaa taava ilaanni inersimasunut ersinartorujussuarmik aallakaatitsisaramik unnukkut, unnuttukulummik meeqqat innareersut. Qanormita ippa ersinartorujussuarmik isiginnaarluni maani kisimiilluni taarina. Ila. Immaqa nilliaqattaartarpoq ilaannikkut. Ai. Imaallaat takulaartarpara aamma qituani. Nå, Elisabeth oqaluttuarallugu ilaa. Taava meeqqat nassiussisinnaagamik soorlu. Eqqakkanik katersisimaguni taava assileriarlugu nassiullugu. Taava tuuluarannullu. Ai. Una Luna Muku tuuta Nanortalimminngaanneersoq pikkoringaaramik nassiussereerput. Taava Tuuluup qanoq poortueriarlugu nassiupput. Allaqqassi una. Wow. Illit nalunngilatit aamma oqarfigisinnaavatit. Ila. Meeqqat. Silami soorlu eqqakkanik katerseriarlusi. Assileriarlugu. Assileriarlugit Junior Wow-mik nassiusserusukkussi. Taavagooq tujuuluarinnassuusi Junior Wow-mik allaqqasut. Aamma torragaarami maanga isilerluta Katuami sulisoq eqqaa toqersarpaa. Eqqaa katersorluni. Wow. Oqarfigissavara assileriarlutit eqqaa katersukkat taava tujuuluarinnassinnaavoq. Aluu. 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 Hej, qamungaqqippugut. Ja. Sulerilersorunami taava inissippat. Tassa filmertinnagit. Ja. Imaluunniit filmertoqareeraangat. Ja. Torissaasarpugut. Sanerluta issiaviit misissorlugit. Soorlu ila popcornit imaluunniit puukut. Ja. Maanga qimattoorneqartaramik popcorn ilai kuisoorsinnaasarlutik. Taava salittarpagut. Salissavarput. Uksanigut. Aana. Ja. Uanga una tiguara. Åh, nej. Una uku sunaaqu? Tassa taakkua ila. Ja. Meeraq mikisimaguni. Taakkuninnga issiaveqarsinnaavoq, issiaviit qaavani ilillugit. Oj, taava soorlu mikersarpallaannginnassaq. Ilisippa uanga ikanngaanniit aallartinarpunga. Ja. Sanileriikkutta immaqa sukkanerissuugut. Ila. Ila maanna soorlu. Aamma assigiinnarpaa uanga nunami saliigama ilaa. Taava aamma eqqunuitsuutinnissaa ilaa pingaaruteqarpoq. Soorlu taamatut. Aamma tummarliit nuanniitigunarnermut popcornit. Filmeriarluni. Taamaaliorujussuuvoq. Ja. Katersuujuarlugit. Biografimi sulisuulluni. Ungajaarlugit. Kuamutimmaassuarput. Sulisuulluni ilaa nuannaarnarsoq. Soorlu filmilaartuarsinnaalluni. Uanga takorloorsinnaavara ilaa aatsaannguaq pikaniikatta. Taarinnaavoq. Takorloorsinnaavara tappikani issiallunga illarialittaqattaarlunga sulerujoorlunga. Ilisippa? Ja. Misililaarpara uunga qaavanukarlunga. Uanga tassaniinnikuunngisaannarama. Takilaarsinnaavara. Soorlu, åh nej, åh nej. Soorlu isiginnaartitsisartut, nipilersortartut, maani isiginnaartitsisarput. Ilaappai. Hej meeqqat tamassi, Junior Wow aallartippoq. Isiginnaarluarisi biografimiippunga. Ha? Kaa ilaa qanoq nuanneq. Ilaa. Pikani taama issiaviit takuneqarsinnaavoq. Taava ilaa soorlu nipilersortut tamaani. Ja. Qullernik qinngorfigitittarput, qulliit assigiinngitsorpassuit aapikkua. Teknikerit qullilerisut tamakku suliarisarpaat tassa. Aaqqissuullu ullualuit sioqqullugu tassa aaqqissuuttarpaat. Qulliit. Nå, taava tusarnikuuara, qullinik seqeqqatikkaangamik taava iluamik takusinnaaneq erpaa uani issiasut. Tassa. Taava immaqa soorlu ittoorpallaarnatik. Uanga massakkut ila ineqarsaartuuppat immaqa ittuulaassagaluarpunga. Ataasiarlunga misilinnikuuakka Katuami paarlersuarmi meerarparujussuit oqalillu. Wow, takunikuuakka. Ila. Taava oqassaanga ittuulaarpoq. Kisianni ittoornaveersaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Massakkut ila imaallaat misilippara uani Katuami. Aa, fjernsyniisarujussuaq taanna ammukartartoq takusinnaavara. Qaliap qulaat tamarmik qermariinnassaq. Ormit ila qernerti. Ila. Qerneqiviaraarama. Nå. Elisabeth. Natilereqqalerpugut. Illit oqaaseqarlutit misilikkusuppit maani isiginnaartitsisarfissuarmi? Aa, uanga. Asulimigooq uanga erinarsortartoq. Ja. Tikilluaritsi erinarsornissannut. Tusarnaarluarisi. Unnuk nuannersumik atorisiuk. Ila immaqa ila taamaat erinarsorlugu. Ii, nuanneq. Imaallaat aamma iserparput. Taava oqarsinnaanngussaanga. Uanga Katuami sianersuup qaavaninnikuuvunga. Ilissi pissanganaq illoqarfissinni aamma soorlu. Qanormaa. Biografertarnersusi. Nalunngilara soorlu sineriammi Ilulissani Sisimiuni peqarput. Kisianni immaqa aamma soorlu nunaqarfiit illoqarfiit mikinerusut. Immaqa aamma ilaannikkooriarlutik aaqqissuussisarput soorlu. Filmerujoor ila. Ha? Aamma ila filmersimasut ilai katataqartoortaramik. Makkua issiaviit killinganiittut saviminni aamma misissulaartarpagut. Nå, soorlu imanna. Nå, ukua. Nå, ja. Nå. Aningaasaliittut tamakku. Aha. Ilaanni immaqa taskit qimattoorlugit. Nå, saneqqutakka marsillattaasut aamma popcorn. Imaallaammi. Saliilluta misilaarparput. Scenemi Katuami oqalilluta. Ila nuannertarinnga isiginnaarlugu. Uanga aamma periarfissaqarputa. Sådan. Makkua soorlu filmeriarusuttartut meeqqat ilai. Immaqa suli misilinnikuunngikkaat filmeriarlutik. Qanoq sianerserusussavarpit? Tassa. Filmerluni ugguuna allaanerujussuugami angerlarsimaffimminngaanniit. Nuannersorujussuulluni, taanna nipitoorujussuusarluni misigeqqunarpoq. Nuannertarnermik maani filmerluni. Taava filmeriaraanni maani eqqaamallugu popcornisinnaapput. Mamaqqutaasangama filmiitigut isiginnaarlugu. Ilissi qujanarujussuaq takornariartilaarsinnagama. Imaallaat aamma paasivara aamma biografimi sulerisarnersusi taavalu filminik aallartitsisarfik alakkarlugu. Paasisaqalaarluta. Nuann' qujanarujussuaq. Arlaannik meeqqoqarfigerusuppit? Ja, meeqqat. Ajunnginniarisi. Katrin isiginnaartarniarisiuk nuanneqaaq. Ila. Meeqqat ullumikkut Katuaminngaanniit bye eqqaamallugu. Tuuluarannassinnaagasi ilissi aamma suli nassiussinnaavusi. Luunakkit, Mukukkit, Tuutakkit ilaarlugit. Ila. Meeqqat bye. Uku taava uummaatilissuupput. Ilaaka katersorumaarput. Ii. Imaallaat misililaarpunga. Una matussava? Ja. Hallo. Hallo. Hallo.